Happy Father's Day ci-in ah, tuni-in ah mun tuamtuam a om Zomi pate a kuamah ciat i Topa Jesu min tawh hong nusiat masa ing. Tuni-in ah a thakin ah pate ni ahih mah bangin ah, pate tungah a lamdang Pasian hong itna le leitungah innkuanpih zi le tate adingin ah a cingtak a manpha pa i suahciat nadingin ah, Pasian in a za ngai mimal kim tungah a kammal tungtawnin ah thupha hong pia ta hen. Amen. In tuni pen i theih mah bangin ah pate ni, ahih kei leh pa ni, Father's Day ci-in ah kum sial-in ah nuam i sak mahmah, i ngaklah mahmah pawite, pawi tuamtuamte lakah khat ahi hi. Kum simin ah pawlpi budget zekin ah pate pahtawina, pate tungah lungdam kohna letsong tuamtuam kipia in ah, kum dang bang hileh, tuni tak ahi zong zing ciang nitak ciang bangin ah biakinn sungah pate pahtawina man tuamtuam i muh hun, i et hun hi ding a, ahi zongin ah tu kumin pen hih COVID-19 damlohna hangin ah, kuamah biakinn ah kikhawm thei nai lo ahih manin, hih bang danin ah a senpi thei pen dingin ah online tungtawnin ah Pasian kammal tawh thalakkhawmna a nei hi ding hi hang. Nungkumin ah ZCF i pawlpi in ah, kum sim kum simin ah pate pahtawina letsong pen kibang lo in ah, nungkum bang hileh Kawlgam pan vaikhak ngiat in ah Zo necktie i lei a, nungkum ah i hawmval hon khat biakinn ah cian lai hi. In tu kum pen bangbang ahi zongin ah cian lai ta leh mun khat ah Pasian phatkhawmna le hih bang danin ah pate pahtawina hunpha zangkhawm thei lo ahih manin, i omna ciat ah nasem zong om kha ding hang a, tua ciangin ah nasep kuan nai lo zong om kha ding hang a, i omna ciatciat ah i kizat dandan tuni-in ah pate i pahtawina hunpha a suah nadingin kideihsak hi hang. Tua dingin ah zong Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah bang kammal tawh tha la nuam i hiam cih leh, a manpha mahmah pate, ahih kei leh a manpha pate ci-in ah hih thulu siksan in ah tuni-in ah pate tha kong pia nuam hi. Tuni-in ah a manpha mahmah cih kammal tawh pate i manphatna pulak nuam hi hang. Pasian in ah kammal i pulak ding tungtawn ah thupha hong pia ta hen. In a masa in ah pa i cih kammal pen Mikang Manglai a na zangte in ah father na na ci hi. Nihna dad, daddy cih kammal na zang uh hi. Father cih kammal pen ei pau in ah dictionary sung i et tak ciangin ah ta a nei pasal, ahih kei leh papi ci-in ah a deihna na kigelh hi. Tua ciangin ah dad cih kammal i dictionary sung i et tak ciangin ah pa na ci geuhlian hi. Tua ahih manin ah ei pau pen a kicing zaw maw, ahih kei leh hih Mikang pau pen a kicing zaw maw thei kha ing in ah, Mikangte in ah father le dad ci-a nam nih a na zat uh pen ei pau in ah pa ci-in i zang a, a kicing zaw hoh ahi mai tam ci-in ah ngaihsun ing. Bangbang ahi zongin ah father cih pen piansakna tawh kisai, a piangsak pa, mate, den a i gen mah bangin ah ta a nei pa a cih mah bangin ah piansakna tawh kisai, nang le kei i nu sung panin ah i suahkhiat theih nadingin ah Pasian in ah pate zangin ah hong piangsak a cih tawh hong kizom hi. Tua ahih manin ah i pa, father cih pen piansakna tawh kisai, mate, piansakna tawh kisai in ah Pasian in a zat pate hi ci-in ah i tel dingin ah kipulak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah dad i cih pen pawlkhat in ah daddy a ci zong om ding hi hang. A diakin ah Mikang gam a omte in ah limzat kha ding hi. Tua in ah dad ahih kei leh daddy cih tak ciangin ah, ei pau in ah pa na kici geuhlian a, ahi zongin ah daddy i a deihna, a meaning taktak, a tawmkhat a sau in ah gen ni ci leng bang hiam cih leh, innkuan sung hong vak, innkuan sungah tate kisamna hong sik, innkuan sungah nek le dawn kitangsamna a om bangbang hong zonsak, hong vak, hong huai, hong kem cih kammal i a deihna pen dad, daddy i kammal sungah om hi ci ahi ve. Tua ahih manin tua Mikang kam father le daddy i deihna le kong pulak nopna a hang bang hiam cih leh, father cih tak ciangin ah piansakna, na piankhiat nadingin ah Pasian a pa na na zangin ah nu sung pan i piangkhia a, tua tawh a man hi. Tua khit tak ciangin ah dad, daddy cih tak ciangin ah i piankhiat khit tak ciangin ah Pasian in ah i daddy, i pate zangin ah i cidam nadingin, ahih kei leh i sangkah nading sum kisamte, nisim i nek i dawn ding, Pasian in ah pate zangin ah i daddy, na dad zangin ah, i daddy te zangin ah sum le paite hong sikin, an le tuite hong sikin ah tua tawh hong vak hi cihna thu ahi hi. Tua ahih manin ah father na cih tak ciangin ah hong piangsak pa ci-in ah a sam na hi ve. Tua ciangin ah dad, daddy na cih leuleu tak ciangin ah ka kisapnate hong sik pa, innkuan sung tavuan hong la zo pa, itna tawh hong makaih pa, etteh limpha hong lak pa cihna kam ahih manin ah, tuni-in ah a deihna a kibang dektak ahih hangin ah tawmcik khat kibang lo-in ah i gen nop bang hiam cih leh, ei pate, madam, father hi bek lo-in ah daddy i hih nading zong a kideihsak hi a. Piansak khit tak ciangin ah tate a thudon zo nawn lo pa zong om kha thei hi. Ta a neih lampang nei zo mahmah bilbel in ah, ahi zongin ah pattah ding tak ciangin ah pattah zo lo, mate, pa mangthang ci ding mai ding hiam aw, zu le sa lakah mangthang in ah tate koi ciang tung hiam, tate bang ciang dinmun nei hiam cih a theihpih nawn lo pa tampi tak om thei ahih manin ah, tua bang pa i cihte pen father, father bek hi-in ah daddy cih kammal zattak lo tawh hong kibang phial hi. Tua ahih manin ah a masa in ah en pa i cih tak ciangin ah hong piangsak pa zong a gen nuam hi a, tua ciangin ah hong khoi, hong vak, hong sik pa zong a gen nuam ahih manin ah, tuni-in ah pa, daddy mun ah picing takin ah a makaih zo dingin pate a thakin ah Topa'n ah thupha hong pia ta hen. Amen. In ah tuni-in ah hih tungtawn ah bang tawh gen thuah nuam hiam cih leh, pate pen manpha mahmah hi hang. Halleluiah. Ta na nei a na nei kei zongin, ta na hau a na hau kei zongin, pa cih limlim pen manpha cih takah a manpha. Kuama hong suhsak, kuama hong suh theih zong ahi lo. Kuama i hong guksak theih zong ahi lo. Kuama hong tuh theih zong ahi lo. Pa cih mawk pen zi na nei a kipatin, ahih kei leh ta na nei a kipatin ah tua a thupi mahmah, mate, a vanglian mahmah pa hihna pen nang tawh om mawk ahih manin ah na manphatna, i manphatna pen limtakin ah i phawk dingin ah kideihsak hi hang. Lai Siangtho ah Piancil a lian 18 a neu 12na i sim tak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, nidang lai-in ah Hebrew te in ah a pasal a lawmpa pen Topa na ci hi ve. Halleluiah. Zomi numeite in zong i pasalte Topa ci zen lehang, tuni-in ah i nupa sung zong nuam ding a, innkuan sung zong nuam ding a, mal nih i lawh theih kei leh zong, mate, Topa i ci nuam kei zongin ah To bek ci lehang, mate, mal khat bek zang lehang zong, To hihna sungah Pasian in ah i innkuan sung i nupa kalah thupha hong pia ding a, i nupa in ah i manphatna khang semsem ding hi zen hi. Halleluiah. Piancil a lian 18 a neu 12na sungah bang dan na kigelh hiam cih leh, tua ahih ciangin Sarah amah mah nui-in, kei ka teek khit, ka topa zong a teek khit in, tua bang hi thei nawn ding ahi hiam, ci hi ve Sarah in maw. Bang ci hi ta, khatvei en kik dih ni. Kei ka teek khit, ka topa zong a teek khit, ci hi ve. Ka topa cih kua? A lawmpa Abraham ahi ve. Kei ka teek khit nung a ta nei mawk ding ka hiam? Ka topa Abraham zong ta nei thei ding sen hi nawn lo hi. Tua bangpi in ah ta nei mawk ding ka uh hiam ci-in ah Sarah bang nui kha liang ci ve. Tua ahih man tua takah i deihna bang hiam cih leh Sarah in ah a lawmpa Topa a cihna a deih hi ve. Tua ahih manin ah Hebrew nupite in ah, ahih kei Hebrew mite in ah pasal cih limlim pen lai-a Manglai-a hong lehkhiat uh tak ciangin ah bang kammal hong gelh uh hiam cih leh pasal cih pen Lord, mate L a neu, Lord, ahih kei Master cih a khiatna hong piang mawk hi. Lord cih tak ciangin ah Topa cihna hi pah mawk hi. Tua ahih manin ah Zomite, papite, zi nei khin pate, tuni-in ah i za ngaihsun dih ni. I za pen Topa za hi mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah bangbang sem ta lecin, bang koi gam koi gam ah om ta lecin, pa na hih nak leh na za pen Topa za ahih lam pen tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Lord, ahih kei leh Master, ahih kei leh Owner, mate, i za lian mahmah mawk ahih manin pilna sangpipi i nei kei zongin ah pilna tawh a kilei thei lo, a kiteh thei lo ahi pa hihna pen tuni-in ah zi nei na hih nak leh, tuni-in ah ta nei na hih nak leh, nang sungah tua za om mawk ahih manin ah i Topa za limtakin ah a zang siam dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Tua hi tak ciangin ah Korin masa lian 11 a neu 3na sungah bang mu hiam cih leh, ahi zongin na theih ding uh ka deih thu in mi khempeuh lutang pen Khrih hi a, ci ve. Mi khempeuh i lutang pen kua ci ta? Jesu Khrist hi ci ve. Jesu Khrist in ah mi khempeuh lutang ahihna pen leitung mite in kisuan thei lo, leitung mite in ah va kituh thei lo, mate, tuh theih nam zong hi lo. A ban a sim lai ni. Numei lutang pen pasal hi a, Khrih lutang pen Pasian ahihna thu ahi hi. Halleluiah. Mi khempeuh lutang pen Khrih hi a, numei lutang pen pasal ci mawk hi. Numei lutang in ah pasal ci ahih manin ah tuni-in ah pate i manphatna khatvei ngaihsun pha ding hi hang. Nang pen na zi a dingin ah lutang dinmun a om na hih manin ah na za, i za neu lo hi. Pa hihna pen manpha mahmah, manpha mahmah hi. Topa, Lord cih bek hi lo in ah tuni nang pen lutang, na zi a dingin ah lutang hi mawk na hih manin ah tuni-in ah pate in ah i phawk dingin ah bang kideihsak hiam cih leh nang pen lutang na hih manin, mate, lutang na hih manin ah, Topa na hih manin ah i man pen limtakin ah ngaihsun pha in ah, i man tawh kituakin ah nungta siam in ah, i man tawh kituakin ah kampau siam in ah, i man tawh kituakin ah vai a hawm siam i suah nadingin ah nakpi takin ah kideihsak hi hang. Tua Korin masa i Lai Siangtho simna sungah numei lutang pen pasal hi a ci mawk ahi ve. Numeite in zong i theih ding thupi hi. Numei lutang in ah pasal ci ahih manin ah, tuni-in ah pate in ah lutang na hi, lutang na hi hong cih tak ciangin ah vaihawmpa na hi. Innkuan sung tavuan a lapa na hi. Innkuan sung kisapna mawhpua tavuan nei na hih manin ah, lawmnu in thei inteh cih bang lampang la lo ding ci-in ah, lutang i hihna pen a kisapna munah vaihawm dingte vaihawm ding a, a kisam bangin ah lutang i tavuan i zawh ding i tangsam hi. Tua mah bangin ah numeite, nupite in zong i ngaihsut ding thupi a, nang pen a lutang hi lo na hih manin ah, na pasal bangzah in ah nang sangin ah a hai zaw zongin, na pasal nang sangin ah a khasum a tawm zaw phial zongin ah, lutang ahihna pen khasum tam le tawm tawh a kituh thei lo hi. Na pasal in nang i lutang ahihna pen pilna siamna tawh a kiteh thei zong hi lo hi. Na pil zawk manin ah a kilaih thei ding zong hi lo hi. Tua ahih manin ah nupite, tuni-in ah ngaihsun ding hi hang. Na dinmun, i dinmun kiphawk ding hi hang. I pasal munah dingin ah a kisam khempeuh i vaihawm, i vaihawm pawlkhatte i ngaihsut ding zong om a, a kisapna munah i pasal mun, mate, i pasal tavuan ding tavuan zo lo liang a, a val lua i lakkhak ding pen nakpi takin ah a kidophuai, a ngaihsuthuai thu ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah pate, mate pate, pawlkhatte bang pen, numei lutang in ah pasalte hi ci napi in ah, tua dan zang lo in ah, pasal lutang in ah numei, mate, pate pawlkhat in ah numei lutang a a na zang bang om mawk ahi ve. A zite lutang a a na zat khak manin ah, a zi a lawmnu lutang a a na zat khak manin ah, a pianna a nu a pa tawh a kiho thei lo zi, mate, a pianna nu le pa tawh a kizopna a nei lo mo tampi tak om mawk ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh pasal papite i hai man hi lel ahi ve. Lai Siangtho in ah nang pen, numeite i lutang pen pasalte ci mawk ahih manin ah, nang i lutang ding kim lai, nang mun ah om lo in ah, nang pen numei mun ah om a, nang mun ah na zi na koih tak ciangin ah, na nu, na pa le na laizom sanggam u le naute le na zi tawh kikal ah kizom theihna om nawn lo in ah, na zi in ah na nu na pa zong hong thupi simsak lo, na sanggamte zong hong ngawlmawhsak lo. Tua pen bang hang hiam cih leh papi pawlkhat in ah lutang dinmun ah om lo in ah, zi mun ah om in ah, zite lutang mun ah i koih khak manin ah, innkuan sung tua dan buaina, haksatna hong tung hi mawk hi. Tuni in ah Lai Siangtho a zui zo dingin ah Topa in ah pate, nute zong thupha hong pia ta hen. Pate, manpha mahmah hi hang. Halleluiah. Lutang hi veva in ah Topa cihna kammal a ngah, Topa za i ngah, a ngah ahih manin ah i manphatna, i thupina pen limtakin ah zang siam ding hi hang ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tuate Lai Siangtho simsuk lai ni. Efesa lian 5 neu 22 sungah, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Bang ci ta? Kua thu na mang un ci ta? Na pasalte uh thu na mang un ci mawk ahi ve. Tuni in ah zite kiang in ah pasal thu mang ding cihna bel hi sam lo hi. Pasalte in zong a kisamna mun ah i zite i thu i man ding hi. Kimang tuak lehang innkuan sung nopna thupha hong tung ding a, mate. Tua hi lo in ah zi in zo lua, ahih kei leh pasal in zo lua liang a, nu le pate nangawn tawh kiho ngam lo zah ding ciang dong a, khat hong liat luat tak ciangin ah, tua in kizopna hong sutat in ah, ki-it mahmah taleng i pianna nu le pa nangawn tawh kiho ngam lo zah dong in ah, i lungsim ah launa hong om mawk pen bang hang hiam cih leh, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un ci mawk ahih manin ah, kithuman tuahna a gen nuam hi hang. Pasal bek hi tuan kei, zi bek hi tuan kei, i nih in ah kithuman nading mun ah i kithuman tuak nak leh Pasian in ah innkuan sung thupha hong pia ding a, i nu tuak i pa tuak tawh hong kiho theisak ding a, i sanggam ciatte tawh hong kiho theisak ding a, tua pen innkuan sung cidamna hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Efesa lian 5 neu 23na bang gen lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Khrih pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhia pa hi-in, pawlpi lutang ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi, ci hi. Pasal in ah a zi tungah ukna thu nei hi, ci hi. Tua ciang ahih manin ah pasalte zong hi takah tawm hong gen nuam hi. Zite hawl gawpgawp a om lo ding hi hang. Zite nawh gawpgawp a om lo ding hi hang. Zite simmawh khopin a om lo ding hi hang. Zite kihta lua pasal a si dek liang mah om tuak zen ahi ve. Zite kihta a, a ton bang om tuak liang ahi ve. Ute naute, tuni in ah kihta gawp kei ni a ci zong hi lo hi hang. A kisapna mun ah kih ding kizahtak ding hi mah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, pasal in ah a zi tungah ukna thu a nei hi, ci manin ah uk theihna, vaihawm theihna nei na hih manin ah, papi na hi a, pasal na hih leh na zi vakvaksak lo. Na zi a ut bangbang pausak lo, a kam humsak, a kisapna munah na zi control in. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah pa cih pen zite tungah ukna a nei dingin ah Pasian in ah za tavuan hong piak ahih manin ah nang zite lehhawl dingin ah pai haihai lo ding ci-in ah a kisapna munah nang na uk theih nadingin ah Pasian in ah a kammal tungtawn in ah za hong pia hi ci-in ah a kilak nuam hi hang. Halleluiah. A thumna pate manpha mahmah hihna pen koi-ah kimu thei hiam cih leh Paikhiatna lian 20 a neu 12 i sim tak ciangin ah bang kammal na gen hiam cih leh Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh bangci zahtak un. Pasian hong piak leitang tungah, Pasian hong piak leitang, Pasian hong piak gam America gamah, Pasian hong piak gam Australia gamah, Pasian hong piak gam Japan gamah, Pasian hong piak gam Malaysia gamah, Pasian hong piak gam Kawl gamah na khan uh a sau theih nadingin na pianna, na nu, na pa uh na zahtak un ci mawk hi. Tuni na pate kong gen nop bang hiam cih leh pate sungah tate i khansau nading thusim om mawk hi. Halleluiah. Pate sungah tate nopsak theih nadingin ah Pasian in ah vangliatna khat hong koih ahih manin ah tuni na pate manpha mahmah hi hang. Pate maimai lo hi hang. Pate mawkmawk lo hi hang. Nang sungah na tate masuan ding, na tate nuntakna Pasian in za hong pia ahih manin tuni-in ah nang munah zu tawh za tawh om na hi phial leh zong phamawh kei. Ahi zongin ah i mangngilh loh ding bang hiam cih leh nang pen mi mawkmawk hi lo ci-in ah pa a manpha mahmah pa hi ci-in ah nang sungah na tate i khansau theih nadingin ah thupha a om lam pen tuni-in ah mangngilh loh ding hi hang. Tua mah bangin ah tate zong tuni-in ah kigen nuam hi hang. Pasian hong piak leitang tungah na khansau theih nadingun ah na nu le na pa uh zahtak un ci ahih manin ah khansauna thusim pen koi-ah om hiam cih leh America gamah om lo hi. Khansauna thusim pen zatui zahate lakah om lo hi. Khansauna thusim pen exercise nai khat nai nih i bawlna tung panah a kingah hi lo a, Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh na khan uh a sau theih nadingin na nu na pa uh zahtak un ci mawk hi. Halleluiah. Nu le pa a zahtak, nu le pa a hosiam, nu le pa tawh a kizom, nu le pa a thusim mite pen bang a ngah hiam cih leh khansauna thusim a ngah hi pah ziau mawk ahi ve. Tua mah bangin ah a nu a simmawh, a pa a simmawh, hai a sa lua, nu le pate khawng hai a sa lua mite pen cikmah ciangin ah daupai ngei lo ding cihna hi pah hi. Leitungah a khan a sau kha phial zongin ah, leitungah kum 70, kum 80 a nungta phial zongin genthei mahmah in ah nuntak ding pen baih tuan lo hi. Nu le pa simmawh lua, nu le pa haisa lua, nu le pa thu dong nuam lo, nu le pa lo na zong kivaihawm thei ta, ci-a tate in ah amau hatna, amau theihna, amau i hih theihna a suang tate, nu le pa a nawlkhin lua tate, leitungah a nuamsa lua kuamah om lo hi. Ei sangin ah nu le pate hai zaw phial ta leh, ei sangin ah nu le pate pau le ham thei kik zaw phial ta leh, tuni-in ah nu hihna, pa hihna pen a kisuan thei lo, a kituh thei lo mun hi mawk ahih manin ah, leitungah doctor PhD, thuap sawm thuap za i nei zongin ah, tuate i neih manin ah nu hihna a kingah hi lo hi. I pa i mun a kiluah thei peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah tate in ah i ngaihsut dingin ah khansau nuam hi hang, leitungah nuntak nuam in ah nungta nuam ahih manin ah khansau in ah i nuntakna a nop theih nadingin ah Lai Siangtho bang gen, bang gen ai ta? Na khansau theih nadingun na nu le na pa uh zahtak un ci-in ah Paikhiatna lian 20 a neu 12na sungah kimu thei. Hih pen Moses thukham nam 10 sungah a lina hi. Thupi mahmah hi. Thuciam lui ta le thuciam thak ta le zuih dinga hong piak Pasian kammal, na nu na pa zahtak in. Na nu na pa thu dong in. Na nu na pa simmawh kei in. Na nu na pa pampaih kei in. Na nu na pa ithial kei in cihna ahih manin ah Moses thukham hi ta leh, kua thukham hi ta leh, tuni dongin ah a kizang thei a nungta thukhun thukham hi ci-in ah i zuih dingah Pasian hong piak kammal hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Efesa lian 6 a neu 2na 3na zong hih mah na na gen lai hi. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khansau ding hi. Halleluiah. O nu le pate ahi zongin ah, tate ahi zongin ah, leitungah lungnuam in ah, sinnuam in ah, khansau ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua i gen bang hiam cih leh pate manpha mahmah hi hang, thupi mahmah hi hang. Lord, Topa cih za a ngah pate hi zen hi hang. I thupina bang om lai hiam cih leh zite a dingin ah lutang ci zen ahi ve. Lutang hihna za a ngahte zen hi hang. Thupi mahmah hi hang. Paikhiatna 20, 12 i simna sung bang gen lai. Tate khansau theih nadingin ah, tate in ah nu le pa simmawh lo ding, it ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Pate pen thu maimai lo, manpha mahmah in ah, na tate khansau nopsak nading pen pate sungah, nute sungah om hi mawk ahih manin ah, tuni nang pen bangmah lo in ah kimu kei in. A manpha mahmah Pasian tanu, Pasian tapa na hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Manpha mahmah i hih zah khat in ah tuni in ah i manphat mah bangin ah i phawk ding tawm khat kibehlap nuam hi hang. Halleluiah. Pate manpha mahmah ahih manin ah i manphat mah bangin ah i tavuan dingin ah thu thum, tavuan lian mahmah thu thum nei hi hang. Tua nambat khatna, pate i tavuan bang hiam cih leh, kha nuntak nadingah innkuan sung a makaih pa hi, a makaih pa hi hi. Halleluiah. Den in ah pate manphatna gen hi hang. Manpha mahmah ahih manin, manpha mahmah na hih manin ah pate, nang pen innkuan sungah zi hi ta leh, tate hi ta leh, tute hi ta leh, amaute i nuntakna Pasian tawh kikalah biakpiakna tau lui in ah a makaih ding pa, mate, a lamlak ding pa i hih lam tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua dingin ah pate Topa in ah thupha hong pia hen. Amen. Abraham in ah bang na ci hiam cih leh Piancil a lian 12 a neu 8na sungah Topa adingin biakna tau khat bawl a, Topa tungah thu a ngen hi ci mawk ahi ve. Kua hi a tua pen? Abraham hi. Abraham in ah kua ding ngen? A zi a ta ding a ngen hi mawk ahi ve. Job a lian 1 a neu 5na sim lai ni. Bang om hiam cih leh Job in a tapate samin amaute siansuah a, zingsangin tho bahin a ta phaza tawh kizu-in meihal biakpiakna a pia hi. Halleluiah. Job in ah bang sem ahi tai tak guai? Job in ah a tate samin ah ci ve. Amaute siansuah a, a tate phaza tawh kizu-in ah Pasian mai-ah meihal biakpiakna pia hi ci mawk hi. Meihal biakpiakna. Ute naute, tuni in ah meihal biakpiakna ci-in ah singkhuah suangtum kisam nawn lo hi. Tunin pate innkuan sungah kha dinmun a la ding, a makaih ding pa i hih manin, Job mah bangin ah tunin ah meihang biakpiakna a luinu a luipa na hih nop leh, tunin ah na tate tungah na khut nga inla, na tate, i tate thupha i piak tak ciangin ah Pasian mai-ah i tate a mawhkhak loh nadingin ah biakpiakna a piaksak meihang biakpiakna a lui i hi hi. Halleluiah. Pate, tate adingin ah meihang biakpiakna limtakin ah a lui siam, a lui zo dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Nihna, pate manpha mahmah i hih manin ah i manphatna, i manphat zah khat in ah i tavuan bang hiam cih leh, zi le tate a masuan ding nisim kalsuanna tavuan a la pa i hih ding pen thupi mahmah hi. Judah te in ah bang tavuan na nei hiam cih leh, Judah innkuan a ken nupa khat in ah a innkuan sungah tapa hong neih ngeingei leh, nu le pa in ah bang tavuan nei hiam cih leh, nambat khatna ah a tapa vun atsak ding, circumcise. Nihna bang tavuan nei hiam cih leh, pa in ah a tapa tungah go, a ke gam pia hamtang ding. A thumna bang hiam cih leh, a tapa adingin ah zi guan ding, a tapa zi ding zonsak ding. A lina bang tavuan nei hiam cih leh, a tapa nuntak nadingin ah lamlak thei ding. Cih tak ciangin ah a tapa bang sem a nungtasak nuam, pastor semsak nuam maw, ahih kei leh sumbawlna business lam uh semsak nuam maw, ahih kei leh kumpi nasep uanthan khat suaksak nuam maw, pa in ah ta tungah tavuan nei hi ci ve. Tua kong genteng. Khatna, pa in ah a tapa tungah vun atsak ding tavuan nei hi. Nihna, a gam piak ding tavuan nei hi. Thumna, a tapa i zi ding zonsak ahi ding tavuan nei hi. A lina tawpna, a tapa makaih ding. A nuntak nading, a sep a bawl ding lamlak thei ding cihna hi ve. Tua hileh ute naute, tuni-in a pate in innkuan sungah i tavuan thei ding kong lamen hi. Innkuan sungah i mawhpuak thei dingin ah kong lamen hi. Pate manpha mahmah ahih manin ah i manphatna pen i zi a dingin ah, i tate a dingin ah limtakin ah pa manpha i suah theih nadingin zong i tavuan lian mahmah hi, ci-in ah a kiphawksak nuam hi hi. A thumna le tawpna bang hiam cih leh, pate manpha mahmah ahih manin ah na zi a dingin ah, na tate a dingin ah sun le zanin ah a nek theih ding an le tui kicing takin ah kisam lo a na koihsak zawh ding tavuan, tua pen pate i tavuan hi, ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. An nek ding khawng kitasam in ah i zite i tate sak le khang ah sawl daidai cih hi lo hi. A kisap le pate in tavuan la ding hi hang. A kisap le pate kalsuan ding hi hang. Denin ah bang gen hi ta, pa i cih pen innkuan sungah lutang i cih mah bangin ah, innkuan sungah tavuan a nei, mawhpuak a nei pate i hih manin, inn sungah i nek i dawn ding, a khum a al, a vot a sa cihte a kipan ah i tate nek theih dingin ah, gilkial hun ah nek theih dawn theih dingin ah i koih zawh ding pen pate i tavuan hi mawk ahi ve. Pa hi-in ah, ta bang hau bilbel in ah, ahi zongin ah nikten puansilh bang guan zo vet lo, an a kham guan zo lo pa, father ciang i hih khak ding pen dahhuai mahmah. Innkuan sung kisapna a guan a sik zo, tate sangkah nading ciang dong a zonsak, a huh a panpih pa, daddy i suah zawh nadingin ah zong tuni-in ah a kideihsak i hi hi. Halleluiah. Topa in ah thupha hong pia ta hen. Ute naute, tuni-in ah i gennop thu tu-in ah a man hi. Tuni pen pate ni, pa pahtawi ni, pate pahtawi ni ahi zah khatin ah, I pate a manphatna tawh, i manphatna tawh pahtawi nuam hi hang. Pa ta a nei thei ciang hi mawkmawk lo in ah, zi a nei thei pasal ciang bek hi mawkmawk lo in ah, pate sungah vangliatna, pate sungah Topa hihna zaliat mahmahna le tate adingin ah khansau theih nadingin ah Pasian hong koihsak thusim vangliatna pen pate sungah om mawk ahih manin, tunin pate in na vangliatna, na za, na Topa za pen bangci danin ah na zang hiam? Na Topa za bangci danin ah na tate adingin ah na kizang hiam cih pen tunin ah i kidot nop thu ahi hi. I omna ciatciat ah Pasian ah pate, pa manpha, pa muanhuai, pa citak ahi ngiat ding le i manphatna innkuan sungah, veng le pam ah, i pawlpi ciat ah a zang kim ciat thei dingin ah i Topa Pasian in a za a ngai mi khempeuh thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam ei le, Happy Father's Day.